Sepedi se re ngwana wo a sa lleng o hwela thareng, pitšaše e ya kgaba-kgaba ka gare ga yona re inolla lenanego la tharollo ya mathata leo le tlago wena la bobedi le la bone go tloga ka iri ya senyane manthapama gomme re go swaretšitše. Ba jwetša ke ngwana sentse sa la thoma go hlakahlakana ka 3 weeks ke fetša go mmelega. So go le ka mokgowe ngwana ba no ba jwa fetša boelela gape a fola a ba jwa fetša a e ba sharp. Jwanong maloba mo December ngwano o ba jwitše go swantse gore ba yo ngwala gape. Last year o ba jwitše go swantse gore ba yo ngwala. Le last year gape o ba jwitše go swantse gore a yo ngwala. Awa wa dira gore ngwana le bale a fihla madile fase a ska ba ya sekolong a yo ngwala. O diragetše gona ka mokgwa a ba jwa ka mokgwa ra mo tšea nna le mama ka ra mo tšea ra mo iša mothong. Motho le ga a fihla kua re ngwana o bethile ke stroke gone jwale. Stroke se se le ka mokgwa se go baditše ngwana tatiso a sa kgone go sepela. Awa ntate la re phethela ditaele a ba ra boa ra bona ngwana se be sharp a tšea gape tšatši le last week ka tsoga ile laboraro ka no kwa pelo a ka mpotša ra ya Samuel ka sepela gape ka tlogela ngwana ka rela mama ka kamorela ka re ai ke a boa awa ke sepetše ka ya mo ke yang gona ge ke fihla kua ba mpotša gore awa ngwana ka mokgwa leng ka gona o kole bohloko thata ka stroke se. So a re mo phethele ditaele mara o sepelo sa le ya neng ga gabo ke ra sentse sa labele go a sanka ya ga gabo a ra wa dira lebaka la gore o iše ngwana ka ga gabo maybe modimo tla re ga o gela o tla re go boa re phetha ditaele ngwana o tla ba kgaong ka no tla ba ne le medimo wa gabo awa ke ile a re fihla ka ga gabo ngwana o khwe ba gabo ba mmana gore ngwana a se ga botsana mme a ra wa re ka se lokologe gore re mo phatlhetše ngwana a ba jwa ka mokgo ka gore re tla be re mmulela ditsela e re le rena re tswe re o nyakišiša gore ngwana o bothata ba gage ke eng. Awa re tswile le borangwane le bo mmane ra ya ko mothong ga re fihla kua mothong motho a bolela re awa gape ditaba tše di bonagalang mo taba tše di tswa di le gageno bothata bo ka gageno bothata bo le ka gageno ka mokgowe go kitimanoga ka gageno ene noge ke yone tlo tswalang lapa la geno ka mokana ga lona ene jwale gone jwale ngwana ba nyako rwala ka yena ene motho we o tloga sacrifice gore a ngwadile gore ngwana ba le ngwana tshwantse re a hlokofale gone jwale gore o sainile gore jwale go ntse le go bola ngwana wa